liées à un certain produit. Grand 2, comptabilité analytique d'exploitation et processus de production. Hiérarchie des coûts. Petit 1, processus de production d'une entreprise industrielle. Donc, il y en a qui m'ont dit la comptabilité analytique, pour les entreprises industrielles. أما pour les entreprises commerciales اللي كيكون عندهم un cycle d'exploitation court يعني ما يحتاجش انك دير فيه une comptabilité analytique حيتاش ما كيكونش في لو cycle d'exploitation عندك غير fournisseur entrée de la marchandise au stock, ça y est, sortie du stock de marchandises vers le client. أما pour une entreprise industrielle, c'est une entreprise qui achète des matières premières et les transforme en produits finis, puis les vend. En général, son activité se déroule en 3 phases: fonction approvisionnement ou achat, fonction production ou fabrication, et fonction distribution ou vente. Le schéma d'une entreprise industrielle يقدر يكون بحال هكذا. Alors plusieurs présentations de ce schéma يقدروا يداروا. كل واحد يقدر يدير واحد لا بريزونطاسيون دو بروسيسوس دو فابريكاسيون. انا درت بحال هكذا لو شيما ديالي خرج بحال هكذا لو شيما دو بروسيسوس دو فابريكاسيون. Donc au niveau de ce schéma là, première étape, vous avez le marché amont, c'est-à-dire les fournisseurs. Au niveau du marché amont qui jouent les inputs اللي هما les matières premières. هاد la phase هادي هي l'approvisionnement ou bien باش غادي نديرو un stock de matières premières. Le stock de matières premières, ou là depuis le stock vers les ateliers de production, être les matières premières au niveau des ateliers, c'est la phase de production. À la fin كيخرجوا لنا les produits finis غادي يمشيو عاوتاني le stock de produits finis, et à la fin la distribution اللي هي la vente vers le marché aval, vers les clients, les outputs, les produits finis, output de l'entreprise. Donc, هنا كتشوفوا بأنني بينت à certains ou là à chaque phase du processus de production le calcul d'un coût. Donc, au niveau de l'approvisionnement, on calcule un coût, le coût d'achat. Le coût d'achat. Au niveau de la production, on calcule le coût de production. Le coût de production, le calcul du coût de revient. Par exemple, un exemple, باش نحسبوا le coût de production, يعني بشحال باش تقامت علينا la production ديال واحد لو برودوي. غادي خصنا نحسبوا كاع لي شارج اللي خسرناهم على هذيك لا برودكسيون. منين حتى لفين؟ حتى لا فان، حتى لا سورتي دو لاتوليي، نقدروا نزيدوا حتى la sortie ou l'entrée au niveau du stock, jusqu'à l'entrée en stock de produits finis. شنو هما كاع les charges اللي خسرنا؟ راه كاين le prix d'achat وكاين les charges d'approvisionnement، يقدروا يكونوا des charges au niveau du stock. شنو هما les charges اللي دخلوا في l'atelier؟ هادو كاملين غادي نجمعوهم باش نحسبوا le coût de production. من بعد باش نكملوا باش نوصلوا le coût de revient، باش نوصلوا لو كو دو روفيان عاوتاني خصنا نزيدو على لو كو دو برودكسيون شنو هما لي شارج دو ديستريبيسيون بهم باش غادي نحسبوا لو كو دو روفيان. Donc à chacune de ces fonctions du processus de production, on peut calculer un coût spécifique, يعني spécifique à chaque étape de production. La hiérarchie des coûts, يعني هاد les 3 coûts هادو: coût d'achat, coût de production, puis coût de revient. Un coût, tout d'abord, un coût est une somme de charges relative à un élément. Un coût est une somme de charges relative à un élément qui peut être un produit ou un stade d'élaboration de ce dernier. Soit كنهضروا على un produit ou كنهضروا على واحد le stade, على واحد la phase de la production. Donc 3 éléments constitutifs des coûts. كاين les matières, كاين la main d'œuvre, يعني les salaires, وكاين les autres charges. بالنسبة les matières, les matières achetées par l'entreprise, les matières premières, les fournitures,
les matières achetées par l'entreprise sont d'abord stockées avant d'être consommées. Les matières achetées par l'entreprise, يعني ولا بد ما يدخلوا le stock avant d'être consommées. La main-d'œuvre est constituée principalement par les charges de personnel. ولا بد ما كناخذوا en considération هذا le facteur travail, la main-d'œuvre. من بعد عندنا les autres charges qui regroupent les charges autres que les achats de matières premières et les charges de personnel. يعني أي حاجة من غير هادو les matières ومن غير la main-d'œuvre واللي هما des charges غادي نسميهم les autres charges. دابا غنمشيو نشوفوا واحد لو شيما كيفاش غادي نشكلوا les coûts. شنو هي هاد لا hiérarchie des coûts. Alors, première étape هو le prix d'achat. كنبداو في la première étape حنا راه هنا كنديروا la schématisation du processus de production. هنا غنديروا la hiérarchie des coûts. يعني شنو هو هاد التسلسل باش كنحسبوا هاد لي كو. Première chose هو le calcul du coût d'achat. Alors le coût d'achat يعني باش كيتشكل il est formé par le prix d'achat des matières premières. حنا كنهضروا هنا على l'achat de quoi? L'achat de matières premières. Prix d'achat de matières premières plus les charges d'approvisionnement. Il laisse les charges d'approvisionnement, par exemple le transport. يقدر يكون le transport داخل في هذيك la phase d'approvisionnement. إذا كاع les charges d'approvisionnement غادي نزيدوهم على le prix d'achat اللي هي la charge principale غادي تشكل لينا شنو le coût d'achat. Le coût d'achat يعني جميع les charges اللي داخلين في هذيك la phase d'approvisionnement. Très bien. Donc من بعد ما نوصلوا le coût d'achat كندخلوا دابا في la phase de la production. باش نحسبوا لو كو دو برودكسيون خصنا نزيدو على لو كو داشا. يعني خصنا ناخدو بعدا شحال باش تقامت علينا ديك لا مارشانديز فاش شري ديك لا ماتيير بروميير فاش شريناها لو كو داشا نتاعها. يعني ما غاديش ناخدو غير لو بري داشا باش ندخلوه في لو كو دو برودكسيون، انما ناخدو لو كو كامل لو كو داشا باش نحسبو به لو كو دو برودكسيون ونزيدو عليه لي شارج دو برودكسيون. مثلا على ماتيير بروميير شحال باش تقامت علينا غتدخل في لاتوليي غتدخل لي ماشين باش تولي بور سو ترانسفورمي ونزيدو عليها مثلا لي شارج دو لا مان دوفر ونزيدو عليها شنو هما لي زوطخ ماتيير اي فورنيتور اللي غادي نزيدوهم. دونك هنايا لو اي ليليكتريسيتي وكلشي غادي ندخلوه هنا باش نحسبوا لو كو دو برودكسيون. الوغ كو دو برودكسيون على فان كتخرج لينا واحد لو برودوي فيني من لاتوليي كيخرج لنا واحد لو برودوي فيني بواحد لو كو، يعني واحد لو كو اللي غادي يكون كبر من لو كو داشا بيان سور 100% غيكون كبر من لو كو داشا. ها شحال باش تقام علينا داك لو برودوي على سورتي دو لاتوليي. مزيان دابا غنمشيو لا فاز دو ديستريبيسيون وكيجيو عاوتاني لي شارج دو ديستريبيسيون. يقدروا يكونوا عندنا دي شارج دو ديستريبيسيون. لي شارج دو ديستريبيسيون نزيدوهم على لو كو دو برودكسيون غادي يعطينا لو كو دو روفيان. هاد لو كو دو روفيان يعني هو اون فا دير هو لو كو دو ستاد فينال. بيان سور هذا سي لو ستاد فينال à la fin. يعني ماشي غير à la sortie de l'atelier de production ولكن حتى لا فاز دو ديستريبيسيون. يعني قبل ما يوصل لو برودوي لو كليون ها شحال باش كيكون تقام علينا كامل كو دو روفيان. اذا حنا الا بغينا نحسبوا بغينا نحددوا باغ اكزومبل نحددوا لو بري دو فونت باش يكون عندنا ان بينيفيس خص يكون لو بري دو فونت كبر من لو كو دو روفيان. الا بغينا يكون عندنا ان بينيفيس وتكون عندنا واحد لا رونتابيليتي في هذا لو برودوي ولا في هذه لاكتيفيتي خص يكون لو برودوي كبر من لو بري دو فونت كبر من لو كو دو روفيان. الا كان لو بري دو فونت قل من لو كو دو روفيان راه عندنا اون بيرت. دونك فوالا من هذا لو شيما كنعرفوا لا هيرارشي دي كو. ولا بدا باش ندوزو من ان كو لان اوتر كنبقاو نزيدو في لي شارج ديال ديك لا فاز ولا ديك ليتاب. دونك من هاد لو شيما غادي نقدروا نوصلوا لهاد لي فورمول هادو. اذا كو داشا كيساوي لو بري داشا نزيدو عليه لي شارج دابروفيزيونمون. من بعد كو دو برودكسيون كناخدو لو كو داشا يعني هاد لا سوم دي شارج حتى لا فاز لا فان دو لا فاز دابروفيزيونمون نزيدو عليها لي شارج دو برودكسيون. عاوتاني لو كو دو روفيان كناخدو لو كو دو برودكسيون بلس لي شارج دو ديستريبيسيون. Exemple. Pour fabriquer 1000 unités d'un produit,
une entreprise, on va prendre un exemple simple, pour fabriquer 1000 unités d'un produit, une entreprise achète 150 kg de matière première à 2 dirhams le kilo. إذا احنا بدينا هنايا باش نعرفوا كنمشيو étape par étape. إذا هنا في الأول راه كاين l'achat de matière première وها la quantité achetée وها le prix unitaire d'achat. إذا هنا في la comptabilité analytique غتبقاو تشوفوا des tableaux de calcul اللي فيهم toujours quantité fois le prix unitaire وكتعطينا le montant. من بعد عندنا les frais d'approvisionnement des matières. كاين les frais d'approvisionnement واخا ما واضحش ديالاش يقدروا يكونوا تاع لو ترونسبور ولا les frais d'approvisionnement de matière s'élèvent à 8 dirhams pour chaque 100 dirhams d'achat. يعني كل 100 درهم نتاع لي زاشا راه عندنا فيها 8 دراهم نتاع لي frais d'approvisionnement. خصنا نزيدوا عليها 100 درهم نتاع لي frais d'approvisionnement. من بعد في la production de 1000 unités حنا عندنا un objectif de fabriquer 1000 unités. La production de 1000 unités nécessite 10 heures de main d'œuvre à 40 dirhams l'heure. يعني خصنا 10 دراهم ديال اليد 10 السوايع ديال اليد العامله. 10 السوايع وكل ساعه كنخلصوا فيها شحال 40 درهم. 40 درهم هذا سي لا rémunération horaire ديال هاد لا main d'œuvre هاد. Et des fournitures en plus de la main d'œuvre خصنا des fournitures d'autres fournitures pour un montant total de 100 dirhams. خصنا 100 درهم عاوتاني تاع لي فورنيتور اللي غادي نخسروا على هاد لا مان دوف ولا على هاد لي فورنيتور فين في لي زاتوليي دو برودكسيون. من بعد في لا فاز دو ديستريبيسيون كنوصلوا في التالي لان برودوي فيني وغادي نجيو دابا بور لا ديستريبيسيون دو برودوي. La distribution entraîne des charges de conditionnement. خصنا des charges de conditionnement يعني التغليف ولا l'emballage pour un montant total de 150 dirhams auquel يعني عندنا هنايا لي شارج دو كونديسيونمون 150 درهم بالتوتال على هاد 1000 يونيتي برودويت خصها 150 درهم تاع لو كونديسيونمون. وعندنا عاوتاني اوكيل ساجوت لي كوميسيون دي فوندور. كاين هنا لي كوميسيون تاع لي فوندور. لي ديستريبيوتور عندهم كياخدو معانا اون كوميسيون ديال شحال 15% دو بري دو فونت. 15% يعني كياخدو غنقولوا 15% درهم في 100 درهم نتاع لي فونت. يعني في كل 100 درهم نتاع لي فونت غادي ياخدو 15 درهم لي كوميسيون. اذا بالنسبه لونتربريز هذه واحد لا شارج 15 درهم، هذه واحد لا شارج نتاع لا ديستريبيسيون 15 درهم في كل 100 درهم تاع لي فونت. وفي التالي عندنا اون انفورماسيون على لو بري دو فونت. لو برودوي اي فوندو ا 2 درهم لونيتي. إذا حنا إلا بغينا نعرفو ها هي في لا بروميير كيستيون كالكولي لو شيفر دافير بعدا. لو شيفر دافير بور 1000 يونيتي. إذا هنا غادي نحسبو بروميير شوز